paraku juba oma asukohast tulenevalt on mõistetud niimoodi äärema staatusesse. Aga samas, tulenevalt asukohast, võiks ta olla ka selline võimas piirilin. Kuidas selleni jõuda siis? Jah, no, see on see, et tegelikult on ju siin oluline see, kuidas Eestis ressursid jagunevad. Ja see, et Pärnu saab endale Rail Baltica, kindlasti vähendab noh, valgapositsioone veel. Aga see otsus, et uus suur rauteliin tuleb läbi Pärnu, on tänaseks päevaks tehtud. Valga puhul tuleb siis lihtsalt keskenduda sellele teisele rauteliinile, sest keegi siin rautet üles ei võta ja noh, igasuguse tööstuse loomisel ikkagi ligipääsu teed on olulised. Nii et midagi pole teha, üks linn elab siis, kui on tööd. Valgas on neid töökohti ka järjest vähemaks jäänud, aga linnavalitsuse eesmärk peaks olema meelitada siia ettevõtjaid ja siis see juures teha ettevõtjatega koostööd, et need inimesed, kes oleksid kõlbulikud seal tööle asuma. Ettevalmistada.